M bee ŋa a je le, moolu sotota Gambia jaŋ, na UDP nkoo la. I ka kumoo le fo, according to luwaa la foroo to, aniŋ a la jeeroo to, aniŋ itolu poliisoolu la dookuwo keeɲaa. I ka taa i nooma le ka i arrest. I be doolu samba la remand, doolu be i laa la jee, doolu buka daŋ tili kiliŋ na jee faŋ. I be doolu charge la. Bari ɲiŋ bee keta na ɲiŋ Gambia bankoo le kaŋ. Anduŋ, ŋa taa ti Yaya Kere ye ate maa la. Bari wo janniŋ m be duŋ na diyaamoo ɲiŋ kono, ŋa a miira n ɲanta meŋ foloo ke la, m batu ŋa Ala subhanahu wa taala tentu, ŋa a jayi, a ye UDP patiyo seneyandi jaŋ. Bayiri moolu bee ye a je le Fanta Jawara, a funtita a ye kumakaŋo fo. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a si fitinoo bondi noo na bankoo kaŋ ne, fitinoo meŋ warata. A si niyolu tiɲaa noo le, niyolu boŋ na bankoo kaŋ meŋ warata. Ŋa a je le a keta banku doo le kaŋ ko na kunuŋ update o ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ. So niŋ Fanta Jawara ye wo siifaa ke meŋ ye a loŋ ko a si fitinoo naati na bankoo kaŋ, poliisoolu ye i ɲaa kaasi i la dookuwo la, kaatu wahiyoo le ka jii itolu ye naŋ santo. Saayiŋ nte la ɲininkaaroo mu meŋ ti, wahiyoo meŋ ka jii naŋ, jiita naŋ SO ye santo la, puru ka a fo a ye Fanta Jawara bula. Wo wahiyoo ɲiŋ, fo Jibril alayhi salatu wasalam le ye a jindi naŋ a kaŋ baŋ, fo nuŋ Holy Spirit le naata a kaŋ, Holy Ghost. Wo le jiita naŋ a kaŋ baŋ ka a fo a ye ko ɲiŋ bula baŋ? Ittaqullah, ali ŋa silaŋ Ala la. SO Jallow, i ye i kali le ko i be Gambiyanolu le protect la, aniŋ i la feŋolu. I ye i kali Kuraanoo la le biriŋ i be naa ɲiŋ dookuwo ke la. I ye i kali meŋ bee la, i fele i faŋo ye i la kumoo, i ye i faŋ faniyandi. I silanta wahiyoo la meŋ ka jii i ye naŋ santo. Ŋa a moyi biriŋ ko kumandiroo labaŋ jiita meŋ ka a fo i ye ko, m maŋ lafi ŋa i kumandi ɲiŋ kumaŋ na koteke. Ŋa a moyi i kijoo ye fara le, i ka a kabiriŋ Jibril alayhi salatu wasalam ko kiilaa Rasulu sallallahu alayhi wasallam ko ikra. Wo luŋo wo i kijafaroo meŋ, ŋa a moyi itelu la kijafaroo tama, bari SO Jallow, i ɲanta sila la Ala la baake. Ite, you are a disgrace. Moo laaɲantaŋo meŋ be komeŋ ko Fanta Jawara. Hadamadiŋ tiɲaariŋo meŋ be ko Fanta Jawara. Hadamadiŋ halakiriŋo meŋ be ko Fanta Jawara. N ka ali hakiloo baa ma. Ɲiŋ Fanta Jawara le niŋ ɲiŋ duusaanoo ka hebe be bambuŋ. Ɲiŋ Fanta Jawara le niŋ duusaanoo ka a fo ɲiŋ ne ko ŋa Pa Modou wuli ko ŋa taa kiitiyo la, because Pa Modou pareeta n tiɲaa la. Ɲiŋ ate moo kiliŋo lem ɲiŋ ti. Niŋ moo meŋ ye wo laaɲantaŋyaa kuwo ke, fo duula wo fantiɲaa maaɲaa audiolu bee funtita aniŋ ɲiŋ Fanta, ɲiŋ moo kiliŋo ka naa ka ɲiŋ kuma fo, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a si yeloo boŋ noo n na bankoo kaŋ, a si moolu faa noo n na bankoo kaŋ, a si moolu halaki noo n na bankoo kaŋ. NPP nkoolu, i maŋ malu, i maŋ sila ka taa jee ka a fo ko, wo ye meŋ fo maŋ ke kuu jawu ti. Ala ɲiŋ kuwo maŋ jawuyaa, tana te a la ɲiŋ kuŋo kono, i si a bula a ye taa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Mansa Baa, Mansa Kallankeo tentu, ŋa a jayi, a ye m balundi fo m futata ɲiŋ ɲoŋ waatoo la, a maŋ faa, a maŋ feŋo ferendiŋ ke n na. Tenturoo niŋ jayiroo koolaa, m be junube kafaroo niŋ tankoo daani la a bulu moolu ye mennu ye a loŋ ko bii ɲiŋ luŋo i maŋ a maabee noo waatoo la siyo kamma la, fo a si n niiso junube kafaroo la. Kulloo junube, bankee junube, ŋa meŋ loŋ junube to, m maŋ a loŋ, ŋa a baara n na joŋyaa kamma, fo a si a kafari n ye, a si a ke n ye baraaji daa faariŋo ti. A si laajansoo neendi i ye, a ye kiisii niŋ neemoo dii i la. Mennu be neemoo kono, a ye neemoo jiidi i ye, mennu be neemoo tanoo kono, a si i bondi jee, a ye i dundi a la arijanoo kono. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ ali too kendoo la, aniŋ ali kontoŋ seneŋo la, kabiriŋ koyina fo kaatu m be a kara fuloo bee la, dindiŋ keebaa, musu kafirinkee. Mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la, ali niŋ ali baadiŋmaa Alamin Sadam Saɲaŋ, AKA Badibu Mansa. M be a fo la ali ye ɲiŋ juma lombaa la, juma mubarak. M be duwaa la Ala maŋ na juma siyaa la, Ala kana a ke n daŋ juma ti. Juma niŋ juma teema baraajoo, Ala maŋ sola a la, junube kafaroo, Ala maŋ a niŋ n na sabaaboolu beŋ na. Alkur'aanoo horomoo niŋ a barakoo to, kiilaa niŋ saayiboolu horomoo niŋ i barakoo to, la ilaha illallah kumoo horomoo to. Bi mannillahi wa karamillahi wa judillahi. Yoo, m baadiŋolu, naata le puru ka kacaarandiroo ke n faŋo la aniŋ Gambia diŋolu, aniŋ ka ɲininkaaroo ke station officer, SO meŋ ye a loŋ ko wo le be Bundung, SO Jallow. Kaatu nte tooɲaa tooɲaa, n na muŋ na ɲiŋ loŋ ko SO Jallow mu annabiyomoo le ti. Kaatu niŋ i ye a je n ka a fo, n maŋ karaŋ, n maŋ feŋ loŋ, n na karaŋbaliyaa niŋ n na kunimbaliyaa ɲawo-ɲarandi, bari domandiŋo meŋ ka a tomboŋ moolu la karannaalu la diyaamoo to, wahiyoo ka jii naŋ santo ka bo naŋ annabiyomoolu le, ka naa annabiyomoolu le kaŋ. Wahiyoo le ka jii naŋ ka naa annabiyomoolu kaŋ, ka bo naŋ Ala subhanahu wa taala yaa. Bari saayiŋ, SO Jallow, ŋa a miira ate keta annabiyomoo le ti bayiri kumakaŋo le ka jii ate kaŋ naŋ ka bo naŋ santo. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a te haaɲi la ka a fo hani n te a ke la. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a niŋ dandalaari koleŋolu le ka naa fo ka a fo a ye n maŋ lafi ŋa i kumandi ɲiŋ kuma na koteke. Wo kijaa faroo kaŋ. SO ŋa a miira ate kijoo ye a fara le fo a tambita a noo kunna. Wo ye a tinna a la dookuwo mu meŋ ti, a ye a ɲaa kaasi a la. Wo ye a tinna a ye i kali Kuraanoo la puru a be a la dookuwo taamandi la ɲaameŋ, a ye i ɲaa kaasi wo la. A pareeta ɲiŋ na Kuraanoo ma, a ye i kali a la, wo ye a halaki faniyaa kaŋ, wo le fisayaata a ti diina wahiyoo meŋ jiita a ye naŋ santo, meŋ ka a fo a ye ko i ye Fanta bula. Hadamadiŋo ɲanta le i ye dankeneyaa, i ye dankeneyaa ɲiŋ na ko, hadamadiŋ kiliŋ te keeriŋ ɲiŋ duniyaa kono meŋ si ite ke noo feŋ ti. Hadamadiŋ kiliŋ te keeriŋ ɲiŋ duniyaa meŋ si feŋ ke noo i ye, a si feŋ dii noo i la. Nduŋ hadamadiŋ te keeriŋ ɲiŋ duniyaa meŋ si ite bali noo feŋ na, wala meŋ si i koodiindi noo feŋ na, meŋ si i soo noo feŋ na. Hani butuutoo niŋ moo ye a dii la, bondi a la jufoo kono a dii la, a maŋ ke ko ate le ye a ke. Ala subhanahu wa taala le ye a buloo toromondi a dii la. Ɲanta dankeneyaa la ɲiŋ na hadamadiŋo, ite ɲanta feŋ wo feŋ soto la i la baluwo to, janniŋ i ka faa i be a soto la le. Bari hani duniyaa bee le kafuta ɲoo ma, i bee ye i jawuyaa, i ye i danke kuwo bee ye i ke la, Ala ko ite be meŋ soto la, ite be wo soto la, moo te wo baayi noo la. Anduŋ i ɲanta dankeneyaa la ɲiŋ na, ite maŋ ɲaŋ ka meŋ soto, i maŋ ɲaŋ ka ke meŋ ti, hani duniyaa bee le laata ɲoo kaŋ, moo te i ke noo la a ti, kaatu Ala maŋ a safee i kunto. Woto ali dankeneyaa ɲiŋ na ali la dookuu dulaa to ko, ali be dookuu dulaa meŋ to teŋ, Tannabiya and his bunch of criminal te a ke noo la jee, i maŋ ali ke noo jee, hani itolu le ye recommend, Ala subhanahu wa taala le ye i buloo toromondi nuŋ kaatu a ye a safee kundiŋo la jee, i ye ke jee. Anduŋ hani ŋa wo laɲinoo ke i naata i ko i ye i bondi jee, Ala si feŋ dii i la meŋ be tambi la wo la wayi. Ali kana soŋ naafuloo ye ali bee ke summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Ali ye ali ɲaa kaasi tooɲaa la, ali ye faniyaa faasaa. Meŋ mu tooɲaa ti, ali ye ali koo dii a la. Ɲiŋ bee taata naata dankeneyaa baa, wo le ye a tinna ko ali ŋa dankeneyaa. Anduŋ ŋa silaŋ Ala la, ittaqullah, ali ŋa silaŋ Ala la. Ŋa ɲiŋ loŋ ko Ala le ka moo ke feŋ ti, Ala le ka moo ke noo kuu ti, a ka moo bali feŋo la, a ka feŋo ke noo moo ye, a ka feŋo dii noo moo la. Feŋ wo feŋ ite ye a je i bulu, meŋ ye a buloo bula a la jufoo kono, moo wala to whatever a duŋ i bulu, a maŋ ke ko ate le ye i soo a la de. Hani janniŋ ite niŋ wo bee ka dadaa, Ala ye wo safee ite kunna le. Ala le ye ite soo a la, a ye a tambindi naŋ ate le buloo kono, bari a bota Ala subhanahu wa taala le yaa. Ala le ka moo soo feŋo la, moo buka moo soo noo feŋ na. Woto niŋ ɲiŋ ɲaatonka kuruŋolu be jee ko, Ala ye a tinna n ka a fo moo le, no matter who, Ɲaatonka wo ɲaatonka, moo ka a ke le sila ɲaatonkoo la, a ye a tinna meŋ mu tooɲaa ti, i te a fo la a ye. Kaatu wo ɲaatonkoo te i ke noo la feŋ ti, a te feŋ dii noo la i la, a te feŋ taa noo la i bulu. Kaatu wo ɲaatonkoo maŋ a faŋ ke noo feŋ ti, a maŋ feŋ dii noo a faŋ na, anduŋ a te a faŋ ke noo la feŋ ti, anduŋ a te feŋ dii noo la a faŋ na. Ala le ka feŋo dii moo la, Ala le ka moo ke feŋ na. Wo to aleŋ kana sila n na ɲaatonkoolu la so much so that meŋ mu tooɲaa ti n te a fo la i ye. Aleŋ kana sila n na ɲaatonkoolu la so much so that n na ɲaatonkoolu ye n koodindi Ala la, ye n bula faniyaa baaroo ke la, ye n bula naafikiyaa baaroo ke la, ye n bula wuliyaa fo la, ye n bula kuwo bee la, while ko kiitiyo laakira be ntolu niŋ Ala le teema. Muŋ ne be a tinna ali be ali la duniyaa niŋ ali la laakiroo tiɲaa la because of ɲaatonkoolu la lafinna kuwo? Niŋ i la ɲaatonkoo ye i bula kuwo la, kuwo ɲiŋ ke, i miira, Ala ye hakkiloo niŋ sondomoo dii n na le puru ŋa a use. I faŋo ye i miira, n be ɲiŋ meŋ ke la, tooɲaa le mu aniŋ siloo le taata fo aniŋ siloo le maŋ taa? Tooɲaa le mu a kuwo ti baŋ fo faniyaa le mu a kuwo ti baŋ? Ɲiŋ be nte kunkiliŋo le nafaa la baŋ, aniŋ n na ɲaatonkoo a ye bankoo tiɲaa halaki, wamma a be banku diŋolu le nafaa la ka tambi nte niŋ n na ɲaatonkoo la? I be ɲiŋ ne peese la i ye i balance. Niŋ i ye a je feŋ wo ferendi i ye nte bula a la, bankoo la nafaa be wo le to ka tambi ɲaatonkoo la nafaa, a ke. Bari feŋ wo feŋ ye i bula meŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoolu la nafaa be jee ka tambi bankoo moolu la nafaa la, i baŋ a la. Niŋ i maŋ wo ke, i ye Ala faŋo le sooke. Anduŋ moo wo moo ye wo ke, wallahi billahi tallahi, laakira kiitiyo be i niŋ Gambia diŋolu bee le teema, because i ye Gambia diŋolu la kaŋo, i ye wo le tiɲaa. Gambia diŋolu la sarati kaŋo, n na constitution o, n d'accordta meŋ na, n na ɲantoo mu meŋ ti, i ye wo le tiɲaa. Because faniyaa ye wo le faasaa. Bayiri wahiyoo saa ka jii ali to le naŋ santo la. Bari ali si ɲiŋ loŋ ko, yawma bil yawmi, luŋo be luŋo joo la, anduŋ niŋ a siita, billahi wallahi tallahi, balafaa te jee wo luŋo. Ali naa ali baadiŋ Malamin Salam Sanyang, AKA Badiŋ Mansa, n be a fo la ali ye koteke ali bee moo wo moo ye, Juma Mubarak. Naafuloo ye a ke wo le ti, summun bukmun umyun fahum la yarji'una. Wo naafuloo a silanta wo le la. Kabi nabiyaa ye naa a la moo la, a silanta wo le la. A ye a ɲaa tiliŋ Ala subhanahu wa ta'ala la. A ka a fo Ala subhanahu wa ta'ala, nte pareeta n niŋ ite le ye janjuŋ, n pareeta n niŋ ite le ye n sisoo faa ɲoo la, ŋa ɲoo faɲakaɲa, wo le fisaata nte ye diina. Kabi nabiyaa ye naa a la bunch of criminal ye n kumandi ɲiŋ koto. Woto Ala, tooɲaa meŋ mu tooɲaa ti, i ye tooɲaa meŋ fo n ye, i ye yaamari ŋa tooɲaa meŋ saa, n be a wuleŋ ke, n te wo ke la, bari n be ɲiŋ faniyaa le nooma la, because kodoo be nte, kodoo meŋ i be a dii la n na. Ala te maŋ a loŋ. Kayiroolu bee la kayiroo bota Ala le yaa. Kodoolu bee la kodoo mu Ala le taamaa la. Ala si feŋ dii i la niŋ i ye tooɲaa faasaa, a si feŋ dii i la meŋ tambita Tabi Nabiyaa and his bunch of criminal ka meŋ dii i la. Ala si i la makaamoo futandi dulaa to, a si a tambindi dulaa to. Tabi Nabiyaa niŋ a la moolu, bunch of criminal te i futandi noo la daameŋ. Bari moo buka ɲiŋ loŋ niŋ i maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i dankeneyaata Ala la. Bari i buka ke moo ti niŋ a te i keta faniyaa moo le ti, i keta faniyaa foolaa le ti, i keta wuloo le ti, i keta naafikoo le ti. Kaatu S.O. Jallow la ɲiŋ maaɲaa ye ɲiŋ bee cover le. Niŋ i maŋ ke ɲinnu bee ti, wallahi billahi tallahi, i la dookuwo mu dookuwo meŋ ti, i be wo le taamaŋ na, yaafa ko ŋa a bula. Bari S.O. Jallow, nte si ate blame ɲaa, nte ŋa meŋ blame ɲiŋ kuwo bee kono, wo lemu Ablaye Touré Sanyang, Bob Touré la brother Ablaye Touré, Inspector General of Police. Because Sanyang, ntolu faata a la. Ŋa a dii Touré kundankoolu le la, wo Jaaju kundankoolu, wo Kamara kundankoolu. But ka bo bii la, Ablaye maŋ ke Sanyang ti koteke. Ntolu faata a la. Dramé kundankoolu fanaŋ saata a noo, ka taa Kijera kundankoolu. Sawo kundankoolu. Imam Ibrahima Sawo, ŋa i so a la. Bari Ablaye Sanyang, astafurlah, Ablaye Touré, ntolu faata a la le. Ablaye Touré is the most useless, the most disgraced IEG. Nte la baluwo to ŋa meŋ loŋ, ŋa meŋ moyi, ŋa meŋ je, m maŋ a fo Gambia kono, but the entire world. A ɲoŋ moo kuruŋo, a ɲoŋ naafikoo, how to call it, IGP, a namanaa soto Gambia. That man is a disgrace. A very big disgrace. Moolu ye a moyi ite mu tooɲaa moo le ti. Bari nte namanaa loŋ ko ite ɲoŋ moo jenkeriŋo, a te keeriŋ. Nte namanaa loŋ ite ɲoŋ moo montayiga, a te keeriŋ. IGP Ablaye Touré, ite, you are a disgrace. A very big disgrace. Ite, you should be ashamed of calling yourself an IGP. Because all what is going on under your watch. I bota a bee kalama la. But you are mute. Why are you so muted about everything? Ablaye Sanyang, astaghfirullah, Ablaye Touré, you are definitely a disgrace. More than the word disgrace. Anduŋ luŋo miŋ na de m be ɲiŋ senkaŋ na, luŋo miŋ na, luŋo be luŋo joo la le de. Ali be ɲiŋ maaɲaa meŋ na teŋ, feŋ maŋ a ke ali ye de. Fo Tamina Biya and his bunch of criminal, naafuloo meŋ i be a dii la, positionoo meŋ i be a dii la. Hey, ali ŋa dankeneyaa. Hadamadiŋo ɲanta le ye dankeneyaa de. Anduŋ NPP, Fanta Jawara la ɲiŋ audio funtita waatoo meŋ na, NPP la wuli kewo meŋ be siiriŋ South Africa, a ye audio bondi le, ŋa a moyi. A diyaamuta fo audio lamba, but ŋa a je le, video ɲiŋ ŋa wo lamoyi in a audio from YouTube. A be hawu la ko UDP nkoolu la ɲiŋ Fanta Jawara ti. A ye n kajafiroo bee fo, a ye nendiroo bee ke UDP la. A ko ŋa a taa la, wo i si a taa la musoo bondi jee, kaatu wo mu joolaa le. Ɲiŋ fantiɲaa maaɲaa ye wo ke. Usman Rambo Wulo Jaata. Saayiŋ Usman Rambo Wulo Jaata, NPP meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le la samatoo neŋ. NPP meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye siŋo kuu jiyo meŋ ne, i ka wolu dii le i ye a miŋ. Wo NPP nkoolu ko, Fanta Jawara ye feŋ wo feŋ fo ite la musoo ma, a beteyaata wo le ɲaama, wo le beteyaata i la musoo niŋ a la family bee ti, they should be all wiped out. I ɲanta i bee turoo baŋ na le pak. Saayiŋ i be muŋ ne fo la? N na ɲininkaaroo mu meŋ ti, anduŋ ŋa n faŋ jaabi le ko wuloo buka a maarii hawu. Bari saayiŋ i la wuliyaa, fo wo wulu kewo le mu i ti baŋ, fo moo kewo le mu i ti, wo be koyi la le. Niŋ i maŋ ɲolu hawu, m be a loŋ na wuloo buka a maarii hawu. Bari niŋ i ye i deyi ɲiŋ kumaŋ fee, m be a fo la i musoo ye ko, i ye a je le Rambo maŋ i kanu de, Rambo ye kodoo le kanu. I maŋ a je a ye i deyi ko juu teleŋo. Bari S.O. Jallow, ali ali hakkiloo tu, ali sila Ala la. Ɲiŋ Gambia m bee le ka ɲanta jaŋ. Luŋ bi naa je ɲiŋ luŋo be senkaŋ na le de, nduŋ wo luŋo balafaa te ke la jee de. Gambiyanoolu, wo le ye a tinna n ka a fo ali ye ko NPP nkoolu, Tamina Biya and his bunch of criminals, i maŋ lafi Gambia la, i maŋ lafi Gambia la kayiroo la. Because niŋ i lafita Gambia la kayiroo la, moo solimandiŋo ka loo ka a fo komeŋ ko i ye sii muumoo turoo baŋ. Fitina le tambita wo la. Fitina bondi le tambita wo la. Itolu maŋ malu, i maŋ sila ka a fo wo la wo kumakaŋo maŋ ke kuma jawo ti. Ko wo la wo kumakaŋo maŋ ke kuma ti, kumoo meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. Bari niŋ Ibrahima Diba kumata ko moo baa maŋ futuu moo baa ti, wo mu kuu jawo ti, fo i be taa wo kumandi la. A niŋ a ɲoŋolu, niŋ a ɲoŋolu, niŋ a ɲoŋolu. Hey, ali ŋa taa tiya ye a kere ye a tema la. Nte wo ke la de, thank God, Ala subhanahu wa ta'ala, ate be bankoo diŋo bee le ye, hadamadiŋo bee le ye, daafeŋo bee. Wo le ye a tinna NPP nkoolu ye ɲiŋ maa siiboo meŋ hami puru a ye laa UDP kaŋ, puru ka UDP too nondi. Puru duniyaa si faa UDP la, puru duniyaa si a fo ko yaara UDP le mu fitina patiyo ti, i maŋ a je i lafita puru ka joolaalu tuloo baŋ, puru ka UDP niŋ joolaalu fayi ɲoo kaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin, baari joolaalu ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Ala ye kuuroo ke la, a seneyaata, saafunaa maŋ maabee jee sako omoo. I la NPP nkoo ye a ke. Bari nte ŋa Ala tentu. Nte ko, ɲiŋ, m be kontaaniriŋ jaŋ de. Bayiri faniyaa meŋ bee fota, wuloolu mennu bee hawuta, Ala ye kiitiyo seneyandi ko, tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ maŋ ke UDP ti, bari NPP nkoo le mu. Bayiri niŋ i ye a je n ko a maŋ ke UDP nkoo ti, NPP nkoo le mu. NPP nkoolu le taata a ɲiŋ kamanaŋ police. NPP nkoolu la moolu le ka kumandiroo ke ko i ye ɲiŋ bula. Kaatu a ko i tanta ba hani kuraaroo si n kala ɲiŋ jumaluŋ baa la. Niŋ a taata Fanta mu 100% UDP nkoolu, NPP nkoolu si taa Fanta nooma police, i ye a fo i ye a bula. Niŋ i taata police, i be taa jee ɲiŋ ne la ka a fo i ye ko ali a soroŋ. Bari ka taa jee ka a fo i ye a bula, i te wo ke la. Anduŋ dennu wahiyoo te jii la i ye naŋ santo. Ko a ka jii annabiyomoolu kaŋ ɲaameŋ, ka a fo a ye ko, m maŋ lafi ŋa i kumandi ɲiŋ kuma na koteke de, niŋ i maŋ ɲiŋ bula. Ka i bulukondiŋolu le kili ka a ye, ka a fo a ye niŋ i maŋ ɲiŋ bula, m be kuu la la i kaŋ. Bari ate fanaŋ naafuloo ye a ke summun bukmun umyun ti fahum la yarji'un.